verde srce, man. Mislim da 6. Ja lige cijeli mogu. Budem da išao rigat prošlu seriju, jebote. Znojimo kako smo po ovome strani. Slabo je to Miki, jebote. Ajde! Spit in my face. Skoro gotovo. Na kraju bude bil tucao 300, ja ti kažem. Na kraju buš 300 ključno. Ne, nema šanse da poslije ovog još jednom ide. Fourth attempt. My friend. Rob, imaš celulit na nogama. Let me video take that. Nije kulji, što mi je marketing pitch. Sad ću ja na sam sajtu objaviti kad imam rješenje za cijeli igrač, se riješiti celita. I onda će kućka O, poludjeti. majko ti jebe! Skalirati sunce! Nisam se ni uzreo.